Napaspas a serbisyo, transparency, maliklikan tatidug a pila ken paperworks. Daytoy ti kang runaan a rason ti panangalukoy ti Department of Information and Communication Technology wenno DICT kadagiti local government unit iti panagusar ti digital wenno online system ken panagbalin nga ELGU. Ti ELGU ket programa ti ahensya iti sidong ti Digital Government Program. Yung ELGU comparing, kasi yung ELGU has older version which we call ABPLS and upgraded to IBPLS, yung Integrated Business Permit and Licensing Services, and then this again upgraded to ELGU, Electronic Local Government Unit System. At the additional applications na dati ELGU, it includes the civil registry. We have the CPC, yung sinasabi natin na sidula. Yun po yung naidagdag, ma'am. Di pagpintasan na datoy, as long as you have an internet connectivity, that internet connection tayo, we mabanindag apply iti business permit da nga hanggang mapanin iti munisipyo. They can do it online. Manipod 27 nga ili, inem nga ili pay laeng ti maikonsidera nga ELGU pakaibilangan ti Dolores, Danglas, Tayom, Tineg, Peñarubia ken Lagayan. Kinaawan ti internet connectivity ti makitkita ti ahensya akang runaan alaped ti panakaipatungpal ti online system. Ti pagpintasan na tataada iti Starlink nga mabalindag ito ida niya pangibagata yun to yun. Dayo nga munisipyo nga umpay lang ti available internet connectivity nga mabalindag ay nga ti i-availda for their connectivity. Iso da ito ma'am iti may isa nga drive mi nga aramiden ko ma to convince dagito ida LGUs nga hanpay lang nga nag-avail iti system. Yung tikagpuanan na gamin numamingsan is DJ hantayo pa lang nakita DJ application iti system. So mamingsan is yan yung pangibagata yun we are not used to it. Siguro ti may isang problem ijay that we need to adapt. We need to adapt this system nga mabalin nga mga iti napinpintas nga services para iti community. May sa ti Danglas kadagiti pilot municipalities anang ipatungpal ti IBOS iti babaen ti Electronic Integrated Business Permit and Licensing Services wenno EIBPLS. November 2023 idirugyan ti ili ti partial implementation ti system ken tawen 2025 na ipakaten ti full implementation. Barangay clearance, BFP certificate ken tax order of payment dagiti sumagmamano kadagiti dokumento asaanen akasapulan a mano-mano nga alaen dagiti business owners. Nung ibos ngamin ma'am, mabalin dati ag-apply online through the link. The link nga itad mi ma'am. Mas okay di ma'am ta oray nuhaan nga may dito yun. Tapos pati payment na di pa yun. Limagan ma'am, pero hindi yung 100% kasi syempre hindi natin maiwasan ma'am yung kaanmat nga kanayon ma'am nga na siya at internet. Yun ang problema sa online, sa kastoy. Nakalukat ti DICT amang technical assistance ken trainings para kadagiti LGUs nga interesado amang adaptar ti baro nga online system nga electronic local government unit. Jessica Boreta, Balitang Solid North.